Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 4, a neu 12 pan 17. Tu-in Jesu in John a kimatna thu a zak ciangin Galilee gamah a kilehkik hi. Amah in Nazareth nusia-in Zebulun le Naphtali gamgi tuipi gei-a om Capernaum khua-ah a teng hi. Tua bangin a tenna pen kamsangpa Isaiah in, Zebulun leitang, Naphtali leitang, Jordan gun galah tuipi lian zuatna lam, Gentile mite omna Galilee gamah khuamial sunga teng mite in khuavak lianpi mu khin uh hi. Sihna lim khuamial sunga a teng mite tungah khuavak hong tang khin zo hi, ci-a a genkholhna a tangtun nading ahi hi. Tua hunah kipan Jesu in, kisik kik un, bang hang hiam cihleh vantung gam hong nai ta hi, ci-in thu tangko a kipan hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.